Arnam nanglitum along kedonang. Mar Ketok akedo akeme kangthir pen kaporhi. Arnam aso Jisu Christ akedo akeme kecheng langta, ne nangphrang ne pherangke aphan nangdoipo, alanglisi nanglitovar nangsikpipo. Tilimu koi ajo kehangkong abang ase. Hemphu aphan tovarpi soipinon, alangli tovarso phelangpinon pu kethan mek abang Isaiah akitap arlo ketok asonsi John Baptist tilimu koi ajo cheklangsi pap adiya kelongji aphan ning kacherui abaptisma alam pachetanglo. Judea kedo atum an lapen Jerusalem asor an alangli long damhurlo. Lapen latum amethang methang apap chekrovitsi alangli latum aphan Jordan alongri along baptisma pilo. John ke ka-ut angmi apei si kachepindeng lapen ok reng arisi abam kachingdin lapen alangli longbur si kecho lapen nampi apijo alangli alangsi kejun. Alangli pachetangsi pulo, nepar ajakong kati abang nephi kevangji abang do, neke ingkupsi alangli kengop ari kephriji anta ne avot ave. Neke nanglitum aphan lang pensi baptisma nangkepi. Bonta alangli ke karjong kangdir pensi nanglitum aphan baptisma nangpiji. Lake Hemphu abirta kemelo. Neli bihek lang ako Hasojong pen dak Umru arong an nelipo nelipei atum pen ephong phongni dak Umru along kedo edon ahem nangkahumri ahut nangdun longlo. Nelitum pen chepo cherolo arokom. Nelitum la-an ning avedet lo nonke chini suthedetlo. Bonseta ephong phongni lapuson bihek ako vang longlo. Anke ningkan do aphi neli kurusar mandet pen aphi, lake 1997 aningkan lo. Halaso aningkan pen ningkan isi anbak aphi atheke 78, taho kene 78 aningkan malom neli ladak Umru vangsi Hemphu Jisu Christ alam arjan nangpeklang la. Koloso adin lone, kopu lone, bonseta neli ladak Hemphu Jisu alam arjan nangpeklanglo. Halaso ke Ningkan 35 aphrang lo. Ningkan 35 aphisi pini neli dak Umru Longri havar kevang thulo. La-an aningkan aphi pini arni neli dak nanglitum along kevang long apot neli ning arong-olo. Arnam ahirjume binong lo pusi neli ke kamatha. Lapen kalang ta kalang lo, atheke alangli le nanglitum pen ajok, atheke kurusar kethe, lapen head catechist, lapen nanglitum rat le neliphan nehanghe pu ason tangte neli pini dak nangchetongdun longledetji. Nanglitum neliphan neli mathasi, neli arni lo, neli hang lo, lapusonsi neli nangchetongdun longlo. Opran le ne-o-e lapen singjam dokok apot jong pasi-idet, lasi lam Arnam alam kethan ta la-an un-edet po menelo pini ke. Ajat non, la non neli nanglitum angno Arnam alam ethe thini kevanji aphansi arjaplo. Lapen kachethan nangji, kachimum nangji ahok alam ke kopilo ma, kosonlo ma pu abang ke non het jong ilitum Arnam alam kaporhi alongsi longlo. Ason kaprek alam ke kalilo. Arnam arni, atheke Arnam asopo, arni asopo. Arni nanglelo tangte, pirthe athak kimi kechok nangdopo, ahok abisar nangdopo. Lapen mo Hemphu vanglo tangte, kadokave ason ta, aphrang ahut kechokche ason anta kachelar dopo, kimi dopo pu alamsi ilitum aphan nangthanlo. Lapen la hini akaporhi along alam abang ilitum arjudun longlo, Paul sangho kangthir kipu alam, sining pirthe kimi nangdoji pu alam. Non asining, non apirthe ke virdetpo, me chodetpo, akimi si nangdothunpo pu alamsi ilitum aphan nangkethan. Lapen halaso arni aphan chonghong nangji, chonghong chepaningding nangji pu alamsi ilitum aphan kethanlo. Lapen birta kimi alam along ke John Baptist bang Jordan aroi a, Jordan ajeng along Arnam alam kethan, atheke ning chirui non, ning chirui non, Arnam aphan chini non, pap che-o non pu lahei alam kethan. Lapen Hemphu kevang nangji abang, atheke kapejok abang nanglepo, lasi pima keklem nangji, klem sererak non, ning chirui sererak non pu kethan alam kopu koson ma pu ilitum arjudun long. To, neli la Jordan aroi do, lapen Jordan aroi alongsi Hemphu Jisu Christ aphan John Baptist si baptisma pilo pu pini arni neli ke lason adim do, lason aroi ajeng do pu ke kroi tingai nangnelo. Neli inut inut aphan ke, neli ke kroiji akam avelo. Nanglitum ke kroi nangbomji lang, kacheprek ke lapulo. Jordan aroi do pu neli mek hini pen neli thekdam long-etlo. Jordan aroi alongsi John Baptist Jisu aphan baptisma kipi pu adim aklong lelo. Aroi achar pen le kethekdam longchot ta kalilo. Alang ta papho longlo. Alang ta neli mahang chingmo-i longlo. Lapen alang ta neli hadak pen hem an chevan chom lang, non ta dolang. Lasi Jordan aroi ajeng do binong pu neli ke kroi nangnelo, athe ke neli ke theklong-etlo. Kalang ta kalanglo. Do binong, don atum. Lasi Bible along ilitum aphan nangkethan alam kapahamcha kali. Kipu pangtar alam kali. Do binong. Lapen haladak, ha Hemphu Jisu Khristo arni pen pini arni anta bang monit atum kedam phlutphle. Kedam phlutphle. Nanglitum YouTube along theklongpo tahai lo hala. Neli men pen a channel along di havar kangthir kedam pu along. Hala angkung angkung lapu kengkam kengkam si neli thap bom. Non anta Jordan ke le ta lele lang hadak ke. Anta mo nangklangpo lahei ta do, mo theklongpo nanglitum. De, lasi hadak si Hemphu Jisu Khristo baptisma denglo, lapen John Baptist halaso ahut pini kopima kethan lahei alam hadak si thanlo. Alangli kethan alam ke lalo. Ning chirui non. Kevang nangji abang nangli pu. Chonghong chepaningding-olo. A-ove ove la monit atum chonghonglo, non ke ahut nangkelelo pu. Non kachonghong. Kachonghong abotor ilitum aphan ke, atheke chu arui pen ilitum la tovar achulang abotor pangcheng. Lapen laso abotor kangthir along Hemphu ilitum aphan nangpaklem toi akam lapen mondoli ilitum aphan nangpinkhat ake lapuson lo. Ilitum ining chepangthir nangpo, ining chepeme nangpo, arnam pen chepeme thu nangpo. Jo lason. Lasi la kachesik kachedang nangji apor. Kopi aphansi ilitum tovar kacholang? Ison ke Hemphu Jisu Khristo amahang kethek arni katalonji aphan ili si ilitum tovar kacholanglo. Lake Christmas arni lo. Lapen lake kacheplangtang akam kachikomoji aphan si tovar kacholang. Aningkanvang ta ilitum talon ta talon bomlo. Non, halason ni kachonghong nangji akam abang ke lalo. Mohet Paul sangho kangthir ilitum aphan nangkethan do ke mati di. Kopulo, sining pirthe kimi dopo, doji, nangklangji pu alam. Lasi non, halaso arni aphan kopilo ilitum keklem nangpo? Chonghong nangpo pulo lo lata. Atheke Hemphu Jisu Khristo vangji, vangthuji. Lapen mo kevangji ke alangli ekangsaiji aphansi kevangji. Jo lason. Lasi, aphrangsi Hemphu Jisu Khristo kevang ke, osot kong-er asonsi vanglo, ha Bethlehem arongpang alongsi, achainong aroi alongsi amahang nangtheklo, keter ke-er angbongsi amahang nangtheklo, di keduk parpik abang asonsi amahang nangtheklo, ingjinso memeset, di, jo lason. Bonta non kevangthuji abang ke, lapu kalilo, alangli kangsai abang ason, recho apar recho abang asonsi alangli vangji. Lapen nangkangsaiji aphansi vangji. Keme lapen kahingno kapeprekji aphansi vangji pu. Lasi, non ilitum kachonghong, la hithi ru phli pho kachonghong akam kapedo ke, la Christmas arni katalonji aphan ta lo, lapen mo Hemphu kevangthuji arni aphan ta lo. Lasi lason ni kachesik papedo nangpo. Non la Christmas arni aphan ke ilitum chethan tingai ta nangnelo, atheke ilitum klem bomlo, ningkanvang ta chesik bomlo. Pe ri aphan punon, kecho kejun aphan punon, lir acham kapipilone aphan punon, ilitum chesikpo, chirung cherekpo, lasonsi talon tali dun bomlo. Mesenlo. Bonseta, Hala kenangsot akachesik nangji abang ke lalo, Hemphu aphan ilitum aning arlo kedengji aphan. La dengrong ilitum keklem akam ta mesen. Lasi klembom nangpo lahei ta mesenlo. Bonta kenangsot abang ke hala ining ingthin kachesik abang. Halasi akenangsot. Lasi Christmas nanglepo pulo tangte, ba non la tovar chulang abotor angbong ilitum avarsai kedo ale. Arnam pen kachepameji aphan ilitum bor-i nangpo. Arnam arni pen chepamelo tangte ilitum aphan ke pirthe kechoklo. Atheke Arnam pen le chepamelo, Arnam pen isipenlo le pu tangte ilitum kemin nangji ason avelo. Arnam arni ilitum aphan nangpi nangpedordunbompo. Lalo. Lasi ilitum ining ingthin anghap ingpu nangji. Hemphu Christmas arni punon, akaprek arni punon, ilitum aning arlo pevangji le pu tangte ilitum aning anghap ilitum si chingpudun nangji. Hemphu ke keme-o kechok-o abang. Alangli ke kopulo, komane dokai atum ason, komane gunda atum ason di, inghap nangturphlak, inghap nangchekphlak lake nanglutlelo. Ining anghap nangpechengji, aphong aphong nangpechengji. Bonseta kangpudun ke ilitum si ingpudunvek nangji. Lasi la non tovar chulang abotor ke itum aning kachingpudun nangji ahutlo. Ilitum aning arlo Hemphu aphan kachopha nangji ahutlo. Lasi lason keklemji aphan le nanglitum bor-i hurnon. Lapen Hemphu Jisu Christ amahang kethek adin ke ha Bethlehem lo, hala inglong ariri alongsi meresak TV atum, meresak hala kopulo ajo kehon tangho pu lahei hei adim aklong. Neli ke thekdam long-et. Mo nanglitum ta dam thekthek atum damnon, langdamnon. La Hemphu Jisu Christ amahang kethekvek adim, achainong aroi ta non ke ningkan do-o aphi lo ko jo, lapen chikli kevang tangho ha kopi pilone pen apot lapuson pen apotsi ha longle arlo, longku arlo asonsi non ke doronglo. Ha arlo si lut nangkokpo, inut inut ho kachingkin thektik kali. Ha ladak Hemphu Jisu Christ amahang kethekvek adim lo pu adim chiklo longso, kopulo, amohor ketok lo. Di, kene nong ke kopulo, ser le kepili phlem asonsi haladak ke laso chiklo longso kebi lo. Neli ha laso chiklo longso ata neli ripak pen paphodam longlo. Lapen Hemphu aphan halaso adim ilitum kadokave aphan lo. Arnam arni ahirjume ta hanglo. Lapen pe achet pen, atheke rumal pen neli adim vensi, laso ape ta neli non vanlo. Lasi pe kangthir manlo pusi neli ke ning kethe lapen kamatha. Non adim aklong thekdam longlo. Nanglitum ke thekdam longlelang. Bonta ladak adim le thekdam longnon. Adim le thekdam longledetlang seta, akenangsot abang ke la kekroilo. Kekroi. Nanglitum ke adim thekdam longle si kroibomlo. Neli ke adim thekdam longlo, bonseta adim le thekdam longlo puvoiphit seta neli ke kroikredet, bisar alam lapuson dinghak pulo tangte amo kevangve si alam akam pinakpo neliphan ke. Ale avelo, adim kethekdam long pen. Lasi neli kipu-i pu abang ke lalo, adim thekdam longnon, thekdam longlenon. La ilitum akekroi abang thirthip nangji. Lasi nanglitum, ilitum kadokave ta Arnam aphan ke mek hini pen kachini, lapu ke theklong, lason avedet ta thek, tebon seta ilitum akekroi pen, la ining amek pen, kekroi amek pen jongsi ilitum Arnam aphan theklongbom, chingki longbom, chethan longbom pulo tangte ilitum akekroi thirpo. Lapen ilitum le kekroi asonsi anut kaprek atum aphan ta kapekroiji aphan ilitum bor-i ponbom nangji. Lapusonsi bang Hemphu Jisu Christ ke kekroi alam, atheke Arnam aso arni aphan kekroi nangji alam birta keme pachethang non pu papeklem toi. Lasi nanglitum dak Umru Longri arat aso atum do-an ta, akaprek atum aphan ta, la non nanglitum ke akekroi nangkapekroidunji aphan than ponbom, pum ponbom non. Lapen nanglitum nahok pen le vang setame, la birta keme ke kapachethang nangji ahut nangle tanglo, lapen keklem kapachingkhan nangji ahut lo pu chini hur ra nanglitum akam cheklem hur tha. Dak Umru Longri along lapen amondoli, la Sacred Heart amondoli, kadokave la hemcher hemplak kadokave pen don 18 anbak do pusi neliphan nangkethan. Mesen lo, kecheng ako edon doni pen chengsi pini arni an ke don 18, 18 lelo, me-olo. Chanbompo. La kapechanbomji aphan ke Arnam aphansi hodai bom nangpo. Lasi neli dak la Umru arong asar Jackson Kro, lapen la Longri amondoli, Eliwel Timung ta rong asar lo, la alanglitum banghini atum aphan choro lo, lapen alanglitum keja ponbom pen ansose arat chanpo pusi neli ning thelo. Ladak amondoli pen Catholic kemandun cheng abang ke Sar Harsing Teron pusi neli chini damlo, lapen alangli ke la Father Toby Sojong a parish priest kekhi bom ahutsi kedun pu. Mesen lo, halaso arni pen pini arni an la don 18 pleng lo. Lasi lapu chanbom nangpo, Arnam arat ke chanbom nangji. Jumbom, avebom pu ke kalidet nangpo. Lapen kapechanbomji aphan ke ilitum Arnam ardom nangji, Arnam ahirjume hang nangji, lapen ilitum keklem nangji akam klem nangji. Lake kopilo ma, elam pen, ekam pen, Arnam arni, Hemphu Jisu Christ aphan kapachini. Lalo, ilitum jongsi mondoli aron atang ateng do peme thak peme pulo tangte bang nangkethekdun long atum nangchorodunpo, lapen Hemphu Jisu aphan nangchinidunpo. Ilitum jongsi kedo nangji kethak nangji ateng dode thakthe pulo tangte Hemphu anong si jorong. Lasi non atum neli la-an lam kethan thek-oji ke kalidet pu jo, pini ke mo ani kaprek le chethan surong na. Anta neli la kiri biji aphan kipuji alam ke lapuson lo. La pini akardom ahem. Akardom ahem ke kim lo, rang lo, mesen lo, lapen lang kalang me-o lo. Mo pen ta neli pangthek-e lo. Kopulo, ning ro chap lo so girja ahem ke ho pulo. Atheke dak pen ha puthoi kelang ta, ha pu Karbi Langpi an ke le lang kalang me-o jo ho. Di lapen dak ke ingchondong lo, mesen lo. Non neli Kipudam paduji alam abang ke lalo. Mo Hemphu Jisu Christ, kopulo, temple arlo pen, komat nelitum aphan kephlung alam si ilitum kaporhi kecheng. Dei la kardom kardi, kopulo, ave kecheng ahut neli nanglitum aphan nangporhipi alam hedi lason. Hemphu Jisu Christ kejor kelang atum aphan phlunglo. Lapen ne hem ke arnam kardom nangji adim le kosonsi nangtum kachonghu atum kedo adim, kethak adim pinchong ronglo pu si Hemphu kipu. Alam ke lasonlo, lapen dak nanglitum, Umru longre kekroi arat atum aphansi nangkipulo. La kardom hem le nangpilo. Alangli hirjumelo. Nanglitum ta cherapdunlo, mesenlo. Lasi nanglitum klem raprap, dam raprap si laso ahem non nangdolo. Lake kardom ahem. Lasi kardom ahem pulo tangte, pelangme jok nangpo, pangthirset nangpo. Sajirven nangji kaiketa. Pasa-ur tur ke vivi noi. Lasi, hithi arui angbong ta, nang-arkok nang-arphek noi. Laso akardom ahem along vangra arnam nang-ardom not, dom not. Chiklo jon pen ephong inghap nang-ingpuchot. La sangman aram nang kopula lahui pumat, pihup thip pulo tangte lake chechokchelo. Lasi ladak nanglitum, mondoli asor ta la nanglitum akardom ahem aphan chinghonnon, aman chipinon, lapen laso akardom ahem along le ajat ahut ta nanglitum vangvangnon. Nanglitum ning arong ahut ta vangnon. Nanglitum ning kemonduk ahut ta vangnon. Chiru nangji te dak le nangchirunon. Chor-em nangji te dak le nangchor-emnon. Ajat ahut ta nanglitum kevang nangji adim lo. Mane ne akardom ahem do. Lason ahem ekim krampo monit atum damdepin. Dam unve inut ta. Lapuson lo tangte chonghoipo. Lasi dak nanglitum abang ke pachipreknon. Nanglitum kekim kerang ahut ta nanglitum arnivang arnam nangcho-ardomdom pusi mo heta kurusar kethe ilitum aphan nangkethan. Lapuson pulote mesenlo. Lasi non la kimtangdet aphi ta nanglitum kaiketa ladak le vanglo. Monit atum ke, kemesen ahut doji, kahingno dak ahut doji, nilo ahut doji, becheng beri ahut doji, joike ahut doji, sungkrung ahut doji. Lasi ajat ahut non, vangnon. Hemphu along nangcho-aremnon, nangchopunon, nangchingkinon, nangchethannon. Lason aphansi kardom ahem pu kipu ke. Lason lo, lasi vangnon, mesenpo, nanglitum ansose hirjume longpo. Lake nanglitum akardom ahem lo, nanglitum chelang pemenon, pangthirset vernon. Anke arnam arni kedo ahem pu abang, tebok tere atum ta nangchinidunpo, nangthekdun longsi arnam anong athang pethepo, lapen nanglitum methang ta suri suri ahirjume non lapen kaiketa longpo. Jisu Khristo aphan ronang.